Christmas caan lawm thei ding tla caan ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible ka siar dingmi John bung 1nak kha ka siar duh ih, a hramthawk ah thu a rak um, cuih thu cu Pathian thawn a um ih, Pathian a si. A hramthawk ihsin cuih thu cu Pathian thawn a um zo. Amah sung ihsin Pathian ziang hmuahhmuah a semsuak, semsuahmi thil hmuahhmuah sungah hin amah tel lo ih tuahmi pakhatte hman a um lo. Cuih thu cu nunnak ih hram a si. Cuih nunnak cu minung hnenah tleunak a run thlen. Tleunak cu khuathim sungah a tleu ih thimnak in a mit thei dah lo. 12nak, cuih thu cu minung ah a rung cang, a cang ih kan lakah a um, zaangfahnak le thutak in a khat. A sunlawinak kan hmu ih a Pa in a Fapa neihsun hnenih a pekmi sunlawinak a si. Thu thianghlim kan siarmi kan zate hnenah a thar Pathian thluasuahnak pek hram seh. Christmas caan a si ih kan zatein kan thinlung ah Bethlehem lamah um cio ding ih naute suak kha kan mitthlam ah a lang zet ding ih, cun ziang na thinlung ah lang bik tu zan hi lo sut sehla. Christmas caan. Tek pa te, ziang na thinlung ah lang bik tu zan Christmas caan? Voksa. Laitlang cun voksa lang hit ṭheu zung ngai maw? Christmas puai tuah dik cun. Kawrthar e. Christmas laksawng ti vek te a lang ṭheu ih. Cun Christmas ah hin Jesuh Khrih hi naute a rung suak hi Jesuh Khrih a um thok vek hi a bang deuh. Minung taksa cun a rung um thoknak a si, sihmansehla a tirah thu cu mi ziang hmuahhmuah um hlanah kha Jesuh Khrih cu a um zomi, mit ih hmuh theimi si lo, mit ih hmuh thei lomi a um zomi kha taksa a rung cangmi a si. Cunah taksa a rung cang ih, cunah ngaingai cu hi kan taksa ih rung can hlanah Pathian sinak kha famkim rak nei cia ih, cunah thil a ummi hmuahhmuah in mit ih hmuh theimi hnak hmuh thei lomi hi kumkhua ih hmun sawnmi rak si. Tuah hmuh theimi hmuh thei lomi hi a cak sawn nan ti. Hmuh theimi hmuh thei lomi cak sawn. Thil ummi ah. Tadimah aw tla hi ti, aw kan hmu thei maw? Hmu thei lo tiah. A bik tak tulai cell phone um tla cun himi in a fiangter sinsin ih, cell phone ti vek tla cu minung ruah ban lo bik, a hri le pehzom aw um lo, thlilak in aw kha zam tiah. Cun thlilak in aw zam cimi kha ke Kawlram pumpi tla kha tiu kan hi ko thei, kan hi pe thei cu. Ke in feh seh Kawlram cu ziang kan thleng ke nan zum. Vanzam a cak bik hman in nikhat ah thleng thei lo cu tiah. Nazi tampi a feh cu. Nikhat kan ti cu cui ni tla ni suah na 12 sung hman sila. Cumi a thleng thei lo. Khin ah hlapi si. Na mit ih hmuh theimi a cak bik kan cerek hman khin tui nai cerek hman khi cerek hnak na cak sawn kan aw maw. Hlapi feh thei lo bik cerek ti tiah. Cu zoh ning ah la, asile aw ma cak sawn, tleunak cak sawn. Tleunak tiah. Cunah a rung ih tleunak ah cang a ti. Khai tleunak kha leitlun ah thim lakah tleunak a rung thlen ti. Cunah tleunak si ti khi leilungpi le ni khi ziang tak a hla timi khi an tah thei light years an ti. Eng khi kum ziang a rei ding tiin an tah ṭheu ih khimi lak hi cun tui Milky Way ti vek pawl, space scientist pawl in hman ṭheumi cu light years tiin an hmang ṭheu. Himi eng ih a feh tluk khin ziang tluk a rei timi khi an tah ṭheumi a si. Cun mit ih kan zoh tikah Lailam thinghau khi nan hmu ṭheu maw ka thei lo. Kei cu Laitlang khuate ṭhangmi ka si tikah hlapi ah thingcek kan hmu tikah a awn cu a ra thlen tikah cun anih hiti a cek lam khi kuk ti awn khi kan hnen ra thlen tikah khi a khai lam lawng awn kan thei. A ziat ti cu a va mak ve, a khai zong a awn kan ti ṭheu. Khi khi ngaingai cu a awn kha kan hnen ra thlen khi rak tlai ṭheu cu. Mit ih kan hmuhmi kha rang sawn ruangah cu. Cunah cun thil hmuahhmuah ummi an tulai fiangter sinsin ti cu. Mit ih hmuh theimi hnakin hmuh thei lomi cak sawn. Asile nangmah maw cak sawn, na ruahnak cak sawn? Na ruahnak cu Lai khuate tlan thleng te tiah. Le khi Khumzing lam thleng te, cun Zawlte, Cekan ti vek tuin tawr kan to thei. Sinan Khumzing va feh ding ke cun reipi kan awh ding si tiah. Sinan kan ruahnak cu leitlun pumpi tlan thei. Sinan minung ruahnak hi cakmi a si. Mah se ka sim ding cu Jesuh Khrih hi taksa ih rang thuam awk ah khin minung ah Pathian ah cang ding ah kan ruat ṭheu. A hrekkhat pawl ih an simmi cu leitlun biaknak pawl timi kha minung ih cangmi kha Pathian ah cang ti an sim ṭheu. Ti Gautama phaya ti vek ta ti Kawl pawl an sim khi, cu sain phaya rong phi nei nen ti. Gautama phaya kha phaya tia ṭhai nuam Pathian ah cang rup vek an sim ṭheu. Kha Pathian ah can theih si lo i, Pathian sawn kha minung a rung cang mi si. Cule Jesuh Khrih kan zummi kha zo si ti le Pathian sawn minung a rung cang i, khamin Pathian i a planning kha ziang ha rung tuah bik, Jesuh leitlun ah ziang ha tuah bik ti nan zum? Ziang ha ratnak san bik ke? Kimte pa nang hun ṭhuan nang theologian bik kan lo neih sun na si ti zan hi. Ziang ha Jesuh Khrih tuah bik leitlun ah? A vak li vai. Tuisun Regency ka va leng i, nan fate khi a sangpi te, nan fate Sunday school nuam a ti maw ti, ti. Ziang ha lo sim ṭheu lo a zirhmi te. Ka nu Bawi Su kha a sual tuk i cross par an thah in ti, a ti. Ziang ti Bawi Su cu sual tuk an si lo ding e. Kanmah sual ai a thi an lo ti aw kan si lo, ti duh cuang lo, a sual tuk in thah si a ti. Siamah pawl ka sut la ding, cu vek an rak zirh pang cu kan ban ṭheu. Sia zek na zirh sal ai ṭhul. Kan buai thlu ding, nak te si a thei lo ruah si ding. Cun Jesuh Khrih khi kannih lei, kan biaknak hi maw, leitlun sakhua biaknak hi in cian ne tuk tikah tuah, tuah hlaw ti vek khi kan uar tuk khi, khimi khin sal ah in tuah sawn sawn ngai. Biaknak phurrit a cang ṭheu lo maw ti hau? Thawhlawm pek kha kan harsat i, nei lo le kan pek lo le nuam cuang lo, kan pek le kan ui lala thul. Cun thil kan tuah sual thei lo, thei lo timi ah kan buai tuk. Hrekkhat te si hairstyle ah kan buai, hrekkhat thuamhnaw ah kan buai. Cu kha ve kha ka mit i hmuh theimi kha kan rak buai rel cu. Ani Jesuh Khrih a tuahmi ngai mit hmuh theimi si lo. Hanga cu sal ti vek tlai maw? Ningandzi system, political system vek kha buaipi lo ni. Rom a uk i Israel pawl an rak ruahmi cu mit hmuh theimi lawnglawng khan rak ruat i Israel mit hmuh theimi miphun kha, Pathian leitlun mit hmuh theimi miphun hmuahhmuah lakah miphun u bik in tuah ding ti an rak ruat ring. Ningandzi luat la ti an rak ruat ring cu. Hrekkhat cu social luat la ti an rak ruat. Cu Bawi Sun sal pawl hmanh ah sal a luatnak a tuah cuang lo kho. Paul ca kuat la kan mui. Sal pawl nan pu le kha ti ca aw ti. Cun a tuah sawn cu kan thlarau kha Pathian i hmuihmel keng a sersiammi Eden dum ah a rak tuahmi kha, hai Pathian thaw ṭhen a zomi Pathian thaw pehzom rak kha tuah salmi cu. Tikah amah Eden dum i a tuahmi Pathian a ṭha tuk a timi kha a ṭha tuk kan si sal ning a rak tuah ding a ra salmi cu Jesuh Khrih kha. Cumi khi a thlarau mit i hmuh thei lomi Pathian hnaṭuanmi sawn kha kan ṭhel minung tampi in Jesuh Khrih a rat tikah voksa einak a hrekkhat kan ruat cu tiah. Laitlang ah an naute an fate ṭam na, "Hey, ṭap hlah, ṭap hlah, pate, Christmas lai thlang voksa kan ei ding," an ti ṭheu an ti. Zongte lam pawl tla cun fate an ṭa le maw? Ka ti. Cun fate an ṭap nawn lo. Ka nu Christmas a rei tuk thlang ti an thin heng ka ti ve. Ka ti san cu ziang ti le mit hmuh thei sa einak a ngai cu tu Christmas lawng si lo tu America ra thleng tampi pawl ti kan te ti khan a khi zoh a lo tiah. Pathian hnen kan lungawi thu sim na mit hmuh theimi lawng lawng thu kan sim ṭheu. Si lo maw tiah? Inn kan lei tu tlai sai te tlat te ti khan dei ning rei ta na ka zum. Inn kan lei, motor kan nei, hnaṭuan kan nei, kan dam ti vek khi mit hmuh theimi lawng lawng te ti kan khan a si ṭheu. A ngai cu Jesuh Khrih in inn a nei maw Jesuh Khrih kha? Nei lo tiah. Sile hmin dung le hmin hmai ngan mi tla lai cu kan buai cu tiah. Reverend Jesuh tla an ti dah lo tiah. Doctor Jesuh ti vek tla an ti dah lo. President Jesuh te an ti dah lo. President pa an ti dah lo. Cia, kha vek minung i tuah cawkmi pawl commissioner hmin dung hmin hmai. Cia, hmun ah kan buai lo. Jesuh Khrih in kan thlarau Pathian hmuihmel keng kan sinak kha amah vek i tuah sal ding a ra mi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cu Eden dum ah Pathian in a ṭha tuk a timi amah hmuihmel kan sersiammi a ṭha tuk ti Pathian hmai kan si theinak Pathian a tuah zomi. Cun Jesuh Khrih ah zumtu hmuahhmuah cu Pathian in zoh tikah kanmah i sualnak an hmu nawn lo. Na hrinhnam a thei nawn lo. Zahau, Zangen maw, Laimi maw, Kawl maw, Mirang na si tiah zoh nawn lo. Pathian amah hmuihmel lawng zoh. Nupi pasal na neih le na buai nawn lo, Falam tlangval na sinak zoh nawn lo. Na hnaṭuan a buai nawn lo, nan phei kai le kai lo, na motor mawṭaw a buai nawn lo, na inn neih le na buai nawn lo. Pathian a lo zoh tikah Jesuh Khrih neitu cu, Jesuh Khrih zumtu cu amah i hmuihmel keng bang saltu ah an tuah i, a Jesuh Khrih felnak cekci kanmah i felnak in cohlan cek ruangah khan Pathian in zoh tikah Pathian in khai Eden dum ah Evi le Adam a sersiam tikah, wow, a ṭha tuk ti vek kha Pathian in zoh tikah tu hi a ṭha tuk in timi kan si sal theinak dingah Jesuh leitlun a ratnak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Alright, kan kiang um cio kan va cibai ke, na ṭha tuk aw kan va ti ni ke. Mah nupi cio kha cibai aw la tio. Mah nupi pasal cio cibai aw la si lai kha. Niang niang khi va cibai aw na kha, na ṭha tuk va ti na kha, niang niang lang. I cibai ni ma. Na ṭha tuk, na ṭha tuk. Na ṭha ngai kha. Kimte pun kem pe pa, Kimte nu va cibai aw la kha. Na ṭha tuk va ti na kha. Va cibai aw la kha. Kha. Na ṭha tuk va ti ni ko. Na ṭha ngai ngai si. Nang ti na cibai zo maw kha? In tek nu le pa nan cibai aw maw? Cibai khi lo kha. Ṭheute tla cibai. A rek ka cimai mi khi Bible timi si, Bible minung a zoh ti, wow, very good timi si. Cucu kan i cutu tiang i kanmah mizia kan zoh ring lai cu. Kan color kan zoh lai, kan hmel hnar kawng le kau lah kan zoh lai. Pathian in zoh tiah kha pawl mah a thi thluh zo cross parah. Jesuh Khrih kha kan nun ah a hmuh zo mi. Curuangah a ṭha tuk in ti theinak si. Cumi kha Pathian in hmai kan dinhmun kha nangmah na ṭhat lo na, na thei ah khin Satan cu lo bum ṭheu ding. Mi fel lo na si, kawhhran upa ṭuan ding tla hre kha cun hreh tuk cu. Anmah lam an zoh awk tikah ti, a kei hi ngai kawhhran upa ṭuan tlak ka si lo ti. Nangmah i tlak le tlak lo si, na thih tiang na tlak dah lo ding. Hreh mang i kawhhran upa ṭuan ding, pastor ṭuan ding ka tlak lo. Jesuh Khrih felnak ruangah khan Pathian hmai kan din theinak si. Amen. Cumi sawn cu kawhhran upa, nubu, mino ṭuan, hruaitu ṭuan dingah seh, ziang ṭuan ding kha nang le kei Pathian zoh nawn lo i, amah Jesuh Khrih kha zoh i, Jesuh Khrih dingfelnak ruangah, Jesuh Khrih sinak ruangah, Jesuh Khrih ṭhatnak ruangah, Jesuh Khrih thianghlimnak ruangah, cumi kha Pathian in a ṭha tuk in ti theinak si. Nang i ci le kuang, nang i education, nang i peknak a si nawn lo i, amah Jesuh Khrih sawn. Cumi kha Pathian hmaiah Jesuh Khrih in famkim in dinpi saknak kha, cumi tuah ṭha ding Jesuh Khrih leitlun rannak si. Cuah kan i biaknak hi sal ah voi tampi in tuah sawn cu ngai nga cu maw? Nannih dan le tun kan ti, Presbyterian, Baptist dan, Gospel dan, kan khai dan sal ah kanmah biaknak sal ah in tuah sio. Cumi kan i kan luat zo. Cuti kan tiah kan puar thau ding mi, kan siar lo ni, kan pu le pawl biaknak dan le kan va pahbal ding tinak si hrimhrim lo maw? Kai khang pawl kha cu a lem men a lang te men si. Jesuh Khrih a tuahmi ngai cu kumkhua kumkhua san khuk i a siat thei lomi, Satan i hnaihnok thei lomi, ziang pahbal thei lomi, kumkhua nunnak, kumkhua i famkim mi, kumkhua i thianghlim mi, palhnak um nawn thei nawn lomi kha mi dinhmun kha Jesuh Khrih a tuah sami si. Cumi tuah ding in leitlun a rami si. Hi mit i hmuh theimi a si lo, mit i hmuh thei lomi kumkhua i hmun mi cumi nunnak kha a cak sawn i khuitawk khal i thleng theimi ziang kha thei famkim in dinhmun kha in thlentertu Pathian Fapa Jesuh Khrih leitlun rannak si. Cu ngaingai maw tu hi? Cumi taktak hi ziang tluk nan nunnak nan fiang taktak cun na dang hmun nan ṭuan paih lo, kan ka zan missionary kan fiang fiang ka ti lo kha ngai cu. Kan fiang kan ti hmanah khimi kan fiang ngaingai lo tampi cu maw? Ziang a ṭhat dan a sunlawi dan cun a thei fiangtu pawl cu maw? Tu hi mizan kha ca Bible ka rak kuat lai ding. Christmas ni ah khin Lottie Moon timi nunau nui hmin in Christmas ni ah mission fund an khong ring Southern Baptist. Tuikum hi million 300 le ti maw nga an tum. Christmas ni lawng maw? 18th century lai ah, 18, ziang ta cumi ah. 1800 ti na siang mas ka mu ti. China ram ah missionary rak feh cu. Ani khalai ah master degree ngah cu USA ah. Nunau ah master degree ngah hmaisa bal USA an maw. Cumi rori kha tlangval ṭha zet a duh in ka lo ṭhi ding a ti, no a ti. Tlangval ṭha zet pasal ding ah maw. Cumi kha na ṭuan ṭha tlawng sia, ṭuan sia mah, ṭuan khalai ah tlawng sia mah nunau an um lo. American ram degree ngah hman um lo. Cumi rori tlan cun China ram ah feh. Hi rundamnak thuthang ṭha hi Pathian i leilam ah sian ti Pathian i hi kumkhua i amah thu um tlang ding Pathian sinak ṭawm ding rori cumi dinhmun i ti amah ka ti tuk lawmam cumi kha thuthang ṭha sim ah fehnak si. Cunah cun ca rak kuat leuhleuh, cakuat tampi ngan ring. Hei, thawhlawm rak khong au. Missionary tampi kan feh ṭul a ti. A netabik a thihnak tla cu kum 72 a thi ti. An farah tu khi tawk pawl kha. Pathian thuthang ṭha theihnak amai ei ai rori kha rawl a pek ciamco i rawl khi a hrek lawng ei ring a ti. A ṭawl ti khi netabik pawng 50 lawng a si an ti. Cutikah cun a nai taksa an tuan an rak phur i lamlak ah a thi. Ka siar tikah ka mitthli tla ka thinlung in. Cutlukin rundamnak Jesuh Khrih a tuahmi hi a ṭha tuk lawmmam i keimah ka hmuh fiang tik sinsin tikah an ti. Wow! Pathian i game kumkhua hrangah eternal game a plan mi hi Satan in a thei ban lo i, minung pawl ka rak siatsuah ding a ti. Pathian plan ka siatsuah ti lai fangah khai rei lo te sung leitlun nung ding hna in kumkhua Pathian in thlennak. Cumi nang le kei dinhmun zohman siatsuah thei lo dinhmun ah a si cu in len so. Cu Pathian thuthang ṭha sim ti vek tai maw, nang le kei sim thiam ruang si lo. Pathian kan sungah hna a ṭuan i tu cu Thlarau Thianghlim in umpi, cun mangbangza kan nunnak Pathian khan cumi tuah ding i ram a si. Stephen nu lo sut sila Jesuh Khrih hi nangmah te Mary vekin Thlarau Thianghlim Jesuh Khrih na pawi ding lo ti sule na duh ke maw? Duh kem? Ya, duh zik lo. La hrim na ti, naute Jesuh Khrih nu si aw le na lung awi kem? Niang de na awi kem? Kimte nu te na awi kem? Na awi ding ti aw. Kha Jini nu te, naute awi neitu si aw la ti. Ei, Jesuh nu ra khawm ve kan lo ti kei ti. Allah. A lo uar nasa ding mi. A ngai ngai ci maw, Mary kha tu mizan maw, te devotion tla ka rak sim kha. Mary kha Elizabeth thawn ton aw tikah, wow, nunau hmuahhmuah le nunau thluasuah na si. Nunau thluasuah mi na si an lo ti ding a ti. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh in ziang a ti. Taksa i hi leitlun i i pawitu hnakin, khanu hnakin Thlarau Thianghlim pawitu kha thluasuah a let tampi thluasuah sawn a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun naute rung suah tikah, aw, naute pawitu Mary kha cu thluasuah a si dah, hrek cu Mary ti tu tiang an bia lai ti mu. A nu Mary, amen, a pa hnen in sim sak aw, Jesuh hnen in sim sak aw ti. Kha kha ka nautatnak ka simmi si lo. Cu hnak i ziang ka sim duh sawn tim le cu, minung taksa i a pawitu hnakin mit i hmuh thei lomi Jesuh Thlarau a pawitu kha a let tampi thluasuah sawn an si. Jesuh in ziang a ti, nan hnen taksa i ka um hnakin, Mary na pum sungin taksa i ka um hnakin, Thlarau ka lo fehsan kei, Thlarau Thianghlim na pum sungah rung um ding i, na sungah rung um ding, cumi cu mangbangza thil tuah theitu Pathian a si, a ti. Nan lak i ka um hnakin cumi cu a let tampi nan hrangah ṭha sawn a si, ka lo fehsan a ṭha sawn ti. Cumi au kan si, Jesuh Khrih a Thlarau a pawitu kan si. Rom bung 8 sungah Jesuh Khrih Thlarau nei lotu cu Pathian ta an si lo ti. Cumi Jesuh Khrih Thlarau kanmah i cahnak nun kan timi khai Jesuh Khrih a cahnak huam nitin te nung ding i Pathian peng. Voi tampi kan hngilh i kanmah cahnak kan nun tum si lo, kei tlai keimah cahnak kan nun ka cau sual so ringring. Cunah cun thazaang ka lak sal le Jesuh Khrih, aw, keimah cahnak ka rak nun sual ṭheu a si ti ka thei fiang sal ṭheu. Cumi au kha si ngai cu Jesuh Khrih naute a pawitu hnakin Jesuh Khrih Thlarau mit i hmuh thei lomi a pawitu kha a let tampi in thluasuahmi kan si sawn. Cui Merry Christmas u, naute pawitu hnakin Thlarau, Jesuh Thlarau pawitu Merry Christmas kha tuizan ah kan zate Pathian a biatu innsungsang le a ra suaktu zate hnenah Pathian in thluasuah thar in thlentir hram seh. Amen. God bless you all.